Apa? Né mara cara siap matatu di baong. Wéh! Éngkén? Éngkén, éngkén. Napi tlektekang beli kekénten? Calon ipah beli matur. Ba tawang. Dia kata ngléklék nengén cara bawang kéto. Nah. Ngawegang beli. Dados beli melengok. Nah, wénten napi beli? Dados melengok. Menawi beli sungkan puniki. Jegég, jegég, kurenan I Déwané. Hah. Dah, pepolosan. Rabin Cokor Déwa masih ayu. Becik kaon, sira sané nuénang, watah beli sané nuénang. Sampunang punika jagi raosang. Umat prajani sakit giginé nepukin nak jegég. Mara busan bang penataran jani bin ngelem. Yang ngajak ke puri ma, Pak I Déwané. Yén wantah kadi sapunika, titiang jagi lungsur pamit. Kawang disarendangin nongkon. Disarendangin ajak titiang. Adi ayu jegég I Déwa. Inggih, titiang. Nah, né jani mbok bakal ngajak I Déwa ke puri. Mana penyeruané? Puniki wantah wang. Eh, sajanya nadané. Mongkég, yang mongkég. Nah, yén kéto mai ring Dwagung nyainé, mai ke purian. Inggih, inggih. Mai adi beli. Tiang nyarengin ipen bini. Adi ngoyong di mana? Gedé nyesel ngelih kurenan kéné cara pangkung. Né gén pidan nganggo kurenan mara jegég. Kurenan raga jegég, bungut geliung. Adi, Ratnasari. Aduh, nguda di kemadi ke puri. Iya, ke puri. Disarendangin I Déwa, aduh. Ao, ao. Nyén, sing. Jak beli mani nyén. Ba magedi rabin I Déwané, jak beli sirap nyén. Nawang, nawang titiang, Wako. Jagi riki Cokor Déwa bangguh titiang. Ngraga Cokor Déwa mabaosan kadi tampiasé, napi sané kayunin Cokor Déwa? Paman bas-bas. Dados Cokor Déwa mabaos kadi punika. Céléng Australia, aliang paman gelah nganggo kusoma. Né kéné-kéné nganggo gelah rabi, seda bungut geliu. Jani langsung ada gelah jegég somané, nganggo genong lah soma kéto. Ada ngalih sundal lo. Wako. Kadi ngeselanga Cokor Déwa mangkin, Wako. Ngesel iban satu. Nang sampun makebangan Cokor Déwa mabaos ring titiang. Mangkin kayun Cokor Déwa raris sapunapi? Kénkén ben jani, pang bakat rabin di adi. Paman nyai daya maluné. Jani cutet né gelah nrima kan. Pang melang, pang melang gelah marabi ngajak adin, ipah gelah. Daging pisan mangkin calon ipén Cokor Déwa kayunin. Oh. Siap. Oh. Déwan patut yén kamanah antuk titiang. Nggih. Napi mawinan sapunika? Tan éling Cokor Déwa sapunapi pamarginé ring peparuman. Rasa buka sabatan titiang pagalih Cokor Déwa tan wénten gunané rasa wénten ring puri. Kénkén ya jelané di paruman. Oh ya sampun Ida Yari kasengsaran jagat sané mangkin. Yadi senang jagat. Kurang ajar. Mangkin mawinan jeg badingang wicarane Dwagung. Manah titiang sapuniki, uga titiang. Inggih. Yén sapunika sapunapi? Carané paman nimpuk. Nggih. Mangda kena, kena paman. Betul. Jani kénkén pun paman. Laksana. Nggih. Jatosan Cokor Déwa. Pang taén. Madeng wicara né jani. Tepang suba liwat. Sangkaning widagda pranyan agung, kauh unduké sida mabading kangin madéwék pragat. kang tawang. Aduh. Ah. Tulung! Tulung, Ning, tulungin ibu, Ning. Indayang menika becik. Dayang wénten napi, Bu? Nak lingsir séda. Ajin I Déwané suba ngalih. Sapunapi? Ajin titiang sampun sungkan kenapi nak lingsir. Betul. Sapunapi? Wéh, luar, sing ngudiang kemuk. Mai. Ngudiang kemuk ketulung-tulung. Nak lingsir séda ci ketulung-tulung. Séda kadén siau. Wéh, wéh, yo. Mai séda. Aduh. Nak lingsir séda di gedongan. Ajin I Déwané suba ngalih. Kéné. I Aji séda. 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 Séda kénkén, séda mati. Nggih, pateh. Asapunapi pinungkan nak lingsir dados nadaksara jeg séda saget. Wénten nang ngrancap, I Aji. Bes mara ajak ibu ngraos ajin I Déwané. Ngraosang unduk guminé dini. Teganing teka ajin I Déwané suba lantas séda. Uling ica kadén teka musuh kéné. Wénten nang ngrancap. Duh, beneh pesan. Mangkin punapi putusan ibu? Lungsuh titiang né. Wénten. Wénten. Wénten apa kenyir tujuh, eh? Séda, séda né wénten ngrancap, wénten. Aw, ada nak nebak. Wah, aliang anu. Aliang cicing belang bungkem. Ah, dia aliang cicing. Angon kena, angon macaru. Cicing belang bungkem. Cicing apa nih? Anjing, anjing belacak. Ah, anjing belacak, anjing pelacak, sing ja belacak kok. Paman pangabih gelah ajak makejang kita masih parengan. Né jani paman pinaka saksi. Mapan gelah madéwék lo sing nyidang lakar ngisiang gumi. Né jani gelah lakar mapicek apin pianak gelahné duurang. I Déwa né jani ngisi guminé né. Ratu, Ratu, sampunang sapunika, anggo riin ngenika. Kor Déwa Istri, sampunang brahmantiané mamargi. Ngiring kayuning riin. Sekala kida naké lingsir Ida Raka kasédang. Kasar antuk titiang kerancap rika ring gedongan. Rasang titiang ten doh durat makana sané nyédang Ida Raka. Nah, iya, malu. Ipun gelah ci dadi apa? Ci dadi batis. Ci dadi batis. Wéh, wéh, keci meci. Saja demen matemah, demen aja. Pagunan patih nak mula ngaturang paungu. Punapi? Cutet ibu, maseserah kapin ragané Déwané. I Déwa né jani ngisiang guminé. Né jani kénkén keneh I Déwané. Keneh I Déwané ngalih musuhé né malaib to. Lautang? Cocok. Cocok. Inggih, inggih. Sampun ngalih mapikayon. Jag tunas pican ipun Cokor Déwa. Nggih, yén kadi punika lungsur titiang pican ibu. Para patih makejang. Inggih. Gelah ngisi gumi. Tegak. Tegak. Tegak, tegak, tegak. Ci sing negak bareng. Ci negak. Tegak. Ci negak bareng. Kéné nah, pang da nyén milang alih musuh malu, kadén anaké ngamatiang I Aji nyén, dini lantas di puri, ngamatiang di puri sing tawang, jani kéné. Ngaba keris pecing. Ratu, titiang nénten makta, Ratu. Cai ngaba keris, Paman? Kantun ring karang kepatihan kecak. Wah, patih sing ngaba Hei, oh, keris gelah, sing ada misi. Nang adi keris itu. Pada cihna yang Beneh. Édéng keris. Nyén keris nyén ngamatiang. Tut. Ning. Kagan Ida Yari madaging ngerah. Ratu, tur mani nganyar pisan ngerahé Dwagung. Samatra saja ibu sing madaya kapin parilaksanané Déwané. Aéng duarka sajané Déwa kapin nak lingsir. Né sédang Déwa to nyén. Kadén guru rupakané Déwané. Sangkala kelih Déwa buka jani ulian nyén. Dong wanén sajané Déwa. Yén muné bagus gobané Déwané. Kéwala parilaksanané Déwané niki singa. Sing madaya saja ibu kapin ragané Déwané. Yén moné sayang ibuné kapin déwa dijané tuna. Dijané tuna. Ratu, Ratu, sampunang sapunika bramantian Kordéwa perintah. Sampunang riyin nuakang Ida Yanak kayun Kordéwa nyédang Ida Iraka. Sanget sajan paman mabéla. Bas sekala mabukti. Titiang lungsur galah ring anggan Kordéwa riyin, titiang mangda nyukat tatun Ida Iraka riyin. Yadiastun puniki senjatan Ida madaging rah. Durung makajanten rah Ida Iraka. Durung puniki senjatané sané nyédang Ida Iraka. Titiang nyukat Ida Iraka. Yakti, Bu, picang nyukat. Keris I Ari, yén saja ya patuh di anu I Aji, mara saja ya di nglaksana. Mangda bukti ya. Ya, ya. Ya. Kéngkén. Apané ya? Sampun suba pedas ban paman. Sing pelih buin paningalan pamané. Gumanti senjatané puniki sané anggén Nah, nah. Loméng rauhing dalem. Kemanah antuk titiang menawi Ida, tapi nénten sané nyédang Iraka. Baik, Kordéwa mangkin mapikayun. Nawegang matur sisip Ratu Ibu Agung penggalih beli. Ritepengan mangkin ten sida titiang matur. Riantukan sampun wénten bukti puniki pusakan titiang madaging rah. Sapunapi penantuk titiang mabéla? Yén titiang ten wénten malaksana kanti sapunika. Sing ada déwa malaksana buka kéto. Bas sekala mabukti, buktiné suba ada. Né jani déwa jeg mabalik sing ngaku. Pamekas cening bagus dai déwa. Mapan ibu suba maseserah kapin ragané déwané. Guminé i déwané ngisiang né jani. Sara ledang kayun i déwa. Kéngkénang déwa adin déwané lautang. Ibu lakar ka puri. Bagus goban. Kalau bikas iduné cara buron. Rerama kal matiang. Beli lengeh kéné sing bani matiang rerama. Dija maan, nyén ngondén. I Paman Agung, I Paman Werda. Cutet kéné nah. Beli sanget Ratu. Pang macihna, pang da panjak gén pelih, pelih yang beli. Ia mamaling pis asuku, mamaling pis ayuta, hukum. Ada lantas yang panak raja, pejabat, sing kudiang. Jani pemerataan cutet kéné. Paman. Titiang, Dua. Paman pinaka saksi. Pada patih gerah makejang. I Adi jani kasolong. Sih, aduh. 12 tiban. Ia pang magedi di guminé dini. Maselong I Ari. Ratu, Ratu, mangda titiang polih ngayak ten kangkat titiang Ida, Ida I Ari. Eh, nagih gaé di puri sing kuang gaé. Paman Agung. Titiang. Paman ngiring. Jang di tengah alas. 12 tiban, sesuban 12 tiban, mara dadi matulak buin ka puri. Inggih, sesidan-sidan antuk titiang. Jalan itu. Mamitang lugra matur sisip beli. Sampunang beli ngruntuhang wacana kadi sapunika. Yéning beli suéca ring sikian titiang, pinih becik pademang titiang. Duaning titiang angen ring rabin titiang beli. Beli manyama jak I Déwa. Yén beli ngamatiang I Déwa, sing cara buron. Cara I Déwa ngamatiang I Aji. Beli sing trima. Kéngkén I Penawa. I malu 12 tiban di alasé. Kéto I Déwa nyén. Jalan. Inggih, inggih, Dua Agung. Eh. Ngiring dini. Inggih. Aman, puri. Nah, cara kepuakan bungut ci mapeta. Dua Agung. Sapunapi antuk titiang pramabéla ring Cokor I Déwa kadi mangkin. Nyekala buktiné wénten ring Cokor I Déwa, Dua Agung. Kéwanten ampurayang. Titiang rumasat prabot, Dua Agung, ngaturang ayah kadi mangkin ring Cokor Déwa. Jagi nyelong angan Cokor Déwa. Inggih, ampurayang titiang, Dua Agung. Paman Agung. Sing sandang Paman lakar matur buka kéto. Mapané jelék gelah nadané ngelah. Ngudiang men lacuran gelah manumadi. Tung suba ja pusakan gelah, apa gelah sirep. Yén sapasira mamaling. Sik, suba sing kakenepan gelah. Puniki té kaga duéné wénten anak mamaling. Tung uda wau Cokor Déwa mabaos, sapasira duratmakané indayang baosang. Gusti, punika nénten sandang banget maling. Tan keni antuk titiang nyén Gusti, orang titiang mamaling. Men sajan titiang Gusti salah tampi lantas. Pun sing saja Gusti nyén. Yéh. Jeg makejang tujuh cina kenyir waké tuak cai, kéngkén kena cai deh. Wénten riki sira menandiang titiang. Nah, Paman Agung. Ya? Mapan ada pamutus baos pelin gelah. Gelah kaselong ka tengahan alas, lan iring pajalan gelah. Inggih, inggih, durus. Durus, durus. Lan iring. Apa dibawa cedek? Kadija ya, Boné? Joh, majalan. Joh, majalan kéngkén kena ciné. Karuan bena majalan sing joh. Ada nak majalan di tempat cara cainé. Wénten. Apa? Paling majalan di tempat, lari di tempat, wénten. Jeg pragat mapeta cai. Hé, kéné ban pitungan jani. Yén bena ngenehang sesuunan cainé, kasatan rasa lumayang-lumayung pamarginé. Ngatur ngayah ngalih nang iyéh apa? Oh, sing mau balik, sing mau balik. Hah? Balik. Wacana di silang jana paman. Maselong 12 tiban yadi, kalasé paman ngiring sing dadi mulih tondén 12 tiban. Jani suba di alas isir. Kasan Dwagung ngalih yéh. Dut, Gusti, kocap ngiringang. Nah, masa nyén bena bakal majalan ngatur ngayah, nu ada cai bakal dadua. Nah, Gusti mamucuk niki nang ngiring. Ampun. Ngék apa sing? Wéh, cek aja nengeng kéto nggih. Jeg pragat mapeta cai. Sir, titiang, Pedro. Da liu beneng raos. Yé ngalih yéh, ngalih yéh, ngiringan. Kok dané né? Udah. Ci didian mo. Ané cang. Anu. Eh, Sir. Di Buda kéngkéné sangkala rantas nyaman ciné. Padidian sing bakat takonang cai nyén. Mun yén sangkala ipun ten teka, ten tiang ngetut. Yén teka bénjang sing sangkala, sing jak dua tiang ngiring Gusti dini. Ada luung bena bareng-bareng majalan, di Buda kéngkéné pang tepuk nyamané. Ah, nah. Wih. Ah, nah. Ran. Apa kasakisi kita? Pirang Gusti tiang kasakisi. Dong apa kasakisi, cai? Pirang Gusti tiang kasakisi. Ceng! Bo sing dingeh udiang matakon. Wadah. Ketagihan mabentur kita cinéné. Sampunang pisan Cokor Déwa nglinggihin atur parekan duwé. Wantah gegaduhin pun jelema nyem Dwagung. Nah, sing sandang to lakar bligbagang pamekas lan lanturang pajalané. Ambilang ngantosang ia ngabi ya. Inggih, inggih, durus Dwagung. Nengeng matané kal keng. Keng, keng, wah. Uli pidan maduaké mapetan. Pang tepuk ja pajalan kadi jani. Réh cai. Rumasat waké pinaka panyantul. Pang sida misi kéngkén asan sesuun waké. Nah, jani mula patut cai bakal pragat waké. Bangka nasi. Halo, sing liu waké nyatua. Macan singa warak buang. Né ada kedadan, jagamah ya bukan kudu kotak. Apa? kemo. Cang beli. Ada kandun nyeneng Cokor Déwa. Menyet titiang sampun pesan. Nyamlete kerasa. Waduh. Ya, nyeneng nu nyeneng. Éling Cokor Déwa ring parek. Éling-éling angatur Cokor Déwa. Asapunapi kawéntenané? Keni antuk Cokor Déwa ngélingang. Ija gelahné sira? Ring telenging wana, ring tepining ngabing. Yén ten gelis titiang ngrauh, tangkil ring Cokor Déwa, méh-méh sampun ngluluk ka tukad tebané nibéning jurang. Api biji Pétruk? Dadi mara gelah ngresep. Ada wicara di puri sangkané Ni Agung. Kén krana kéto. Pantes ia ngorin ngalih yéh. Tung disubané nuduk pamargin gelah. Uli dori ia nempungin gelah. Kok gépok. Sing sida gelah pramabéla. Aduh, né aget. Nu ada suécan Ida Sang Hyang Pramakawi. Nu suéca kén gelah. Yén sing kéto gelah mati, Paman. Iring Ida ngrereh genah sang masayuh, Bagong. Mumpung sampun asapuniki, iring titiang Cokor Déwa murang-murang lampah iriki ring telenging wana. Lan né anggon guru. Lan bena mlajah dini tengah alas. Kuala gelah inget tekén rabin gelah. Sampunang indik punika pikayunan. Sampun becik linggih Ida Ari ring puri, mangkin satsat Cokor Déwa mayasa. Pagehang yasa duéné dumadak tasak. Suéca Ida Hyang Prama Wikawi. Iring mamargi alon-alon. Ya saja kéto pun sing ngelah ketangguhan. Lan lanturang pajalanan. Inggih titiang Ratu Agung. Kang udah dadi buka kéné gelah di tamengan buka jani, Bibi. Kondén kadi rasa mongkén gelah maan ngaturang ayah ring linggih Ida Beli. Suba lantas gelah mangguhin wicara buka jani, Bibi. Ratu Dwagung Istri. Sampunang bas banget Palungguh Cokor Déwa pacang duhkita, Ratu Dwagung. Wilah-wilahan ring sajeroning adnyana. Menawi ta puniki sampun sancita karman Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Né sanget anggon gelah angsek di sajeroning kayun. Iceningané ada di sajeroning garban gelah, Bibi. Medal lantas icening wekasan. Dija men raosang gelah ajin icening, Bibi. Ratu Dwagung Istri. Dados madaging yukti sakadi wecanan Palungguh Cokor Déwa punika, Ratu Dwagung. Sakéwanten ri tepengan mangkin, sapunapi menantuk titiang pacang mabunga atur ring Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Beli suba nawang, I Déwa sedih. Nyén sing sedih? I Déwa mara dan marabi. Beli ling mara lekad manyama ngajak rabin I Déwané jani suba ka tengah alas kudiang beli. Yén sing beli malaksana kéto, sing sang nata ratu adané. Pang enakan panjak beli bisa mimpin panjak. Jani sedana beli peling nah. Beli Agung. Atepung miber nénten wénten manah titiang pacang nyungkanin anggan beliné. Kéwanten Beli Agung. Mangda beli pawikan nalar ring kawéntenan titiang kadi mangkin. Wénten manik di sajeroning garban titiang. Nika té ngawinang setata engsek gumanti manah titiang Beli Agung. Napi puaran titiang nalar ipun i cening sané kadut titiang? I Déwa suba beling. Lar, ya. Ipah gelah beling, kéngkén Lar. Becik tinggal nambah wénten. Mangkin ten kayun bunga Cokor Déwa tu. Punapi? Ratu Beli Agung. Né mangkin sapunapi menantuk titiang matur. Sajawaning titiang nyukserahang sikian ring anggan beliné Beli Agung. Titiang gumanti pacang nyungkanin anggan beliné Beli. Saja kangen beli Déwa beling. Yén lekad pianak I Déwané sing nyingaang aji, ji kuda nyén pianak I Déwané pang da I Déwa upet. Beli. Punika gumanti sané banget anggén titiang manah. Mongkég tu cemburu nak kéng. Wéh, adi kema lakona satua. Sing kangen kén Ida Bagong Istri. Kangen ya. Beli nak kangen kén I Déwa. Da I Déwa sumendang saya. I Déwa beling jani sumasat beli ngelahang. Bén pedan lekad putran I Déwané beli kal ngakuin nganggon putra di. Kapikayun antuk Cokor Déwa. Beli kal ngakuin nganggon putra. Sapunapi nika titiang ten kamanah antuk titiang baos sapunika. Inarang sinasih. Mangkin, mangkin ring beli. Mangda ten iwang gumanti antuk titiang nampénin wecanan beli ring sikian titiang. Indayang gegalangan beli mawecana, Biang. Kéné jaban. Rabin I Déwa maselong 12 tiban. Bén sia bulan lekad lantas nak cerik, beli panganggo aji. Jani kéné nak ban, ngudiang sanget tengsan to. I Déwa jani néwék di puri, beli sik I Déwa sirep cepok, sik mbok I Déwa cepok. Kéngkén yén kéto. Ring telu das tu. Ring telu das. Iya. Bunga Cokor Déwa pisan. Rabin bunga Cokor pisan. Yén? Sing mongkégé pisan. Kuwi kan gén main domané. Asal dini ngoyong mesti man-duman. Tulén to urusané. Matur, matur, Ratu Agung, yén asapunika ya wecanane Ida Raka. Beli. Sedereng beli mawecana sane wau sampun kayunin beli riyin, Beli Agung. Suba kayun beli sang nata ratu. Pangda kanti panjak asengsara, lekad sing lapianak kengken ban beli. Keto da sang nata ratu nyen. Beli. Yening parindikan suecan biring sikian titiang pacang ngangkenin pianak titiang pinaka putran beli. Gumanti sungsung suun titiang pisan beli. Kiwanten wecanan beli sane wau nenten sida antuk titiang nampenin, Beli Agung. Dadi namet sane dewa. Yen pianake jani beling kerik, sing bang vitamin, sesing luung. Beli mang vitamin. Engken, Lar? Becik, Tu. Cocok, Lar? Nggih. Cocok. Cocok, Tu. Yen ta wenten bunga cowok titiang amang vitamin, to. Nggih. Vitamin sedang nengelo, nih. Pancuh hitungane Dolar kelawan Gustine Beli Agung. Wau titiang metaken sapunika ring linggih beline sampunang banget beli bangga ring anggan beline Beli Agung. Wau titiang pacang nyerahang pianak titiang bangga kayun beline ring sikian titiang. Beli. Nenten pisan beli madue pangrasa nakidik ring sikian titiang.